Mui bones, collacies y collacies, esta ye la cabera crónica que vamos a ofertavos dende Andeliques d'Asturies Televisión dende Bolivia. Como tenéis bien sabío, llevamos delles selmanes viaxando per esti país andín pa ofertavos un reportaxe onde lo que nos prestaría ye que afondareis na realidá d'esti país, d'esti estáu plurinacional. Oxalá el nuesu estáu tuviera esa sensibilidá pa les diferentes realidades nacionales que tenemos nel nuesu estáu. Y como vos digo, tamos güei en El Alto, un llugar perconocío poles lluches que ficieron p'algamar drechos sociales, p'algamar munchísimes coses. Y por eso prestábanos güei despidinos de lo que ye toes estes cróniques dende este llugar, un llugar simbólicu de Bolivia, y camentavos a que teis oyertes en cuantes al nuesu retorno a tol material qu'asoleyaremos con reportaxes, con monográficos de todo lo que foi esti camín per Bolivia, que prestónos enforma facelo todo pa ofertavos. Televisión 100% n'asturiano. Como os digo, cabera crónica, muchísimes gracies por tar al otru llau, tais oyertes, y informóvos, como siempre, Samuel Gradín, pa Alderiques d'Asturies Televisión, dende El Alto, Bolivia. Un saludu.